Karon Gozen Bhogoban Buddho thagede, ejje guri ju, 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 karon se poredi Paccheko Buddho soho Agro Srabok, Mahasrabok, Sanghore ju, ju, ju goron. Se poredi Uposompada ebong Probojjo Guru, Porom Guru Sroddheyo Bonobhante ebong Sroddheyo Nandopal Bhante dagireyo ajo monottun ju, ju, ju goron. Se poredi iyot onuttor punyomoy bhikkhu songho ebong sramon songho soho iyot tubo iye guro guro mile morot ar se loge aje loiye dikke no dikke debo nago jokko kinno gandharbo. Ecche je tomar Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan, kolpoturu dan, tripitok dan, hajar batti dan onusthanot mui probojjo jibonot ebong grihi jibon hoite jotodin porjonto danomoy punyo, silomoy punyo, bhabonamoy punyo sonchoy gocchong, sei punyo rasiyani bekkunor uddecche guri bitoron gurinei mui di ekkan Gozen Bhogoban Buddho hoda hobatte suru gorongor. Jai hok, bege poille tumi Bhogoban Buddhor soron, dhormor soron ebong songhor soron loinei loi, sei soronani lonor poredi huji gora mon lonnoi, aro paccho silloi monanore aro bej jukjukke poriskar dol goricho. Se jukjukke monanoi aro ei Bhogoban Buddho supotiponno, ujupotiponno, neypotiponno, sompunno bolodhari, otit, bortoman, bobissot bhikkhu songho urbor khetranot Buddho murti dan, songho dan, tripitok dan, kolpoturu dan, hajar batti dan, pinno dan soho nanan babotte dano bicchu rupon gotta jar bak goccho. Te rupon gurinei guri onuttor punyomoy bhikkhu songhoi ashirbad sodrit, sar sodrit tomare tinno sutro pat guri dinei di punyogan onumodon guri dilak. Se poredi olode sabba danang dhamma danang jinati. Bhogoban Buddho sorbo danor srestho dhormo dano hoda hoye. Se dhormo danan ekko guri dong jangor mui, se dhormo danan tomare guri dong jangor, se dhormo danan aja gorong tumi